Mejuah-juah kekelengen Tuhan, sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas wari enda, banci denga kita pulung i bas media online, guna ras-ras kita bengket ku bas bahan sermon PJJ GBKP tanggal 31 Agustus seh 6 September 2025. Sope sialoken kerna kata Tuhan arah bahan sermon PJJ-nta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Bapa, i bas wari enda, banci kami jumpa kerina ras orang tua kami serayan Tuhan i belang-belang GBKP enda. Sura-sura kami guna mpebegali diri kami alu kata Tuhan, arah bahan sermon PJJ si enggo sikapken kami i bas wari enda. Ngaku kami labo erkiteken kinibeluhen kami ngangkaisa dingen ngantusisa kerna katandu, tapi Kam Tuhan Dibata si mereken kami kepentaren dingen hikmat kebijaksanaan jadi sikerajangen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap guna begikenca. Kekelengen ni Tuhan si jadi ogenta i bas bahan PJJ ibuat i bas Galati bindu 2, menaken kari ayat 6 seh ayat 10. Bagenda nina Tuhan. Tapi lit kalak si ipetempa-tempa pemimpin, maka bage ningku, sebab labo pangkatna kunehen. I bas Dibata ia erpenubahen kerna pangkat manusia. Pangkat la nambahi kai pe nandangi Berita Si Meriah si kuberitaken e. Tapi iakuina maka aku enggo isuruh Dibata guna mberitaken Berita Si Meriah e man kalak si labo Jahudi. Bali ras Petrus enggo isuruh Dibata guna mberitaken Berita Si Meriah man kalak Jahudi, sebab alu kuasa Dibata aku enggo jadi rasul nandangi kalak si labo Jahudi. Bali ras Petrus enggo jadi rasul nandangi kalak Jahudi. Jakup, Petrus ras Johanes, si kepeken si jadi pemimpin e ngenca ngidah bekas pemere Dibata si khusus man bangku. Minter isalamina aku ras Barnabas, selaku teman si sada dahin. Ersada arih kami kerina, maka aku ras Barnabas erdahin i tengah-tengah kalak si labo Jahudi, janah rasul-rasul si deban erdahin i tengah-tengah kalak Jahudi. Sada ngenca pemindonna, e me gelah ola kami lupa nandangi kalak si musil i daerah Judea, janah si enda kal me tuhu-tuhu ateku kudalanken. Seh i jenda kerna pengogenta. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas wari enda ngerana tentang teman sada dahin, enda erkawiten tentang sasaran pelayanan GBKP tahun 2025 poin pelimaken. Nina, maka tidak ada jemaat dan pelayan yang bertikai sehingga harus memekarkan PJJ ataupun pindah gereja. Sekali nari iulihi kami. Tidak ada jemaat dan pelayan yang bertikai sehingga harus memekarkan PJJ ataupun pindah gereja. Kekelengen ni Tuhan, sope lenga terbagesen kita ngurati kerna kata enda. E maka ipindoken kami kerna partisipasindu orang tua kami, kira-kira kidekah pengalamenndu, kai si erbahanca menukah ngawan perpulungenta ngatakenca, "Aku pindah sektor pertua, aku pindah gereja pertua," atau kami mekar i bas PJJ enda nari. Kira-kira kai sebabna orang tua kami? Banci ituliskenndu i bas kolom komentar. Kekelengen ni Tuhan, anding-andingen ngatakenca nina, maka banyak jalan menuju Roma. Ertina i bas ndungi sebuah hal, melala cara si banci ilakoken kita. Si terpenting adalah uga carana maka tujun ras fokusta tetap kepada kota Roma. Ertina, labo cara ndungisa si ipermasalahken, tapi si penting kuga carana segelahna banci terdungi permasalahen alu tuntas ras tidak meninggalkan luka lama. Jadi kekawaritenta bersama erkiteken kita sibuk sedekah enda ndarami ise si benar, ise si salah. Janah tarum kita ndarami pelaku, maka kita lupa situhuna ndarami solusi ntah pe jalan keluar, e me tujun utamanta. Alu bage kekelengen ni Tuhan, sura-sura mpekenasa lanai banci tersehi. Adi kita labo fokus guna ndatken solusi, tapi sibuk ndarami pelaku dan korban. Ogen PJJ-nta enda pe ngerana kerna permasalahan si turah, khususna i bas sapih-sapih penginjil pe, sapih-sapih rasul. Banci sibayangken ya, adina sapih-sapih rasul pe lit permasalahen, uga dage ninta kalak si erkiniteken man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, Arah ogenta si enda banci siidah maka Paulus nuriken isi pusuhna erkiteken latar belakang geluhna. Paulus e me sekalak si labo Jahudi, ntah pe kalak Junani nari, si ipake Dibata guna mberitaken Berita Si Meriah, janah turah pemahaman i bas sapih-sapih ajar-ajar, maka situhuna hanya kalak si berlatar belakangken Jahudi saja si atan guna mberitaken Berita Si Meriah. Tambah tolena, i bas perpulungen turah pe pembedan-pembedan bekas pengajaren antara Paulus, Jakup, Petrus, ras Johanes i bas ayat 9. Tapi ilayasi Paulus permasalahan enda alu bagin si jadi bahan PJJ-nta, Galati 2, 6 seh 10, cidahken piga-piga hal. Si pertama lebe kekelengen ni Tuhan, maka situhuna Paulus nerangken kita kerina enda seri kap i lebe-lebe Dibata, ayat 6 seh ayat 8. Paulus mbenaken pernyataan maka situhuna manusia tidak dibedakan hanya oleh karena jabatan, atau kasta, atau bahkan suku sekaligus. Kerina kita seri i lebe-lebe Dibata. Pernyataan ituriken Paulus erkiteken Paulus sendiri pe si enggo mengalami pendilo Dibata guna jadi persuruhenna, ayat 8. Nina, "Sebab alu kuasa Dibata aku enggo jadi rasul nandangi kalak si labo Jahudi." Paulus pe nuriken maka bias me tegun Paulus jadi persuruhen Dibata man kalak si labo Jahudi. Ertina Paulus berusaha ncidahken maka Berita Si Meriah sifatnya adalah eksklusif universal. Eksklusif universal ertina bebas dan terbuka untuk siapa saja. E maka situhuna labo lit si mbedaken manusia, khususna i bas ngaloken dingen jadi persuruhen Dibata guna jadi si erdahinna pebelangken kata Tuhan. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, iterusi Paulus, lit i jenda kerna tujun i bas dahinken dahin pelayanen, ayat 9 seh ayat 10. Itutup Paulus bagin ogen enda alu penekanen kerna tujun pendahin Rasul Paulus. Paulus, Jakup, Petrus ras Johanes, enda e me kap para rasul si erdahin guna pebelangken kata Tuhan. Nina, "Ola kami lupa nandangi kalak musil i Judea," ayat 10. Ertina kai si dahinken para rasul e me guna kiniulin perpulungen kap. Rasul meritaken kerna Berita Si Meriah, segelahna perpulungen gejapken keleng ate Kristus man kerina kalak, janah bekas persuruhen Dibata kap para rasul enda erdahin. Amin bage gia kekelengen ni Tuhan, para rasul erdahin labo alu menyalahi Undang-Undang Musa yang pada saat itu hanya bersifat inklusif atau hanya untuk bangsa Jahudi saja. Kap bangsa-bangsa si deban la atan ngaloken Undang-Undang Musa enda, tapi para rasul ersada arih dingen muat bagin masing-masing alu bekerja sama. Kekelengen ni Tuhan, teman sada dahin e me jadi tema i bas PJJ minggu enda. Ertina iajuk kita mulihi khususna kita si erdahin Tuhan. Subuk i bas pendeta, subuk i bas pertua diaken, subuk pertua diaken emeritus, vikaris, detase ras kerinana pe erkerja sama ras pengurus PJJ guna maba kiniulin erpalasken keleng ate Kristus man perpulungen. Kerja sama ertina ras-ras ngukurken bage pe muat bagin i bas dahinken dahin pelayanan alu bujur, kerina permasalahan si turah i bas perpulungen banci irungguken, janah runggu me dalan terbaik guna ndatken solusi, labo ndatken pelaku ras korban. Si peduaken kekelengen ni Tuhan. Bage pe ogenta minggu enda mpersingeti ngawan perpulungen Tuhan i bas sektor pe khususna. Segelahna seri min pengidahta kerna si erdahin Tuhan e, bage pe pengurus PJJ. Ula pandangi kai si pake si erdahinndu, subuk i bas jabuna, subuk i bas pendahinna, si lit i bas rumahna pe ula pandangi. Tapi pandangilah uga carana ia engkelengi kam i bas sektor e. Bagi Paulus ngejapken maka situhuna perbedaan lit i bas erpengidah. Iciptaken ngawan perpulungen sendiri kap pembedan-pembedan e kekelengen ni Tuhan. Tapi banci min ersada arih rasul-rasul dahinken dahin pelayanen sue ras kesepakatenna. Bage ka me si erdahinndu subuk i bas pertua diaken ras pengurus PJJ i bas sektorta masing-masing. Kerina enggo kerja sama alu muat bagin dahinna masing-masing. Janah genduari tugasta e me engkelengi si erdahinndu. Bereken payung ras senter man si erdahinndu e kekelengen ni Tuhan. Segelahna banci pe dahinken dahin Tuhan, amin gia gelapen ras kudanen ia katawari paksa pe dahinken dahin Tuhan. Kekelengen Tuhan, sasaran pelayan GBKP tahun 2025 poin pelimaken ngatakenca maka, tidak ada jemaat dan pelayan yang bertikai sehingga harus memekarkan PJJ ataupun pindah gereja. Jemaat, pelayan, dan pertikaian e me jadi kata kunci i bas poin enda. Ertina iajuk khususna jemaat lebe guna ndungi permasalahen personalna maupun komunalna alu melibatkan si erdahin Tuhan. Ndungi permasalahen ngawan perpulungen harus bersikap netral. Tidak ada urusan kepentingan pribadi ataupun erkondangken i jenda. Erkiteken kam mamaku maka aku pe harus kubela kam. Erkiteken kam anak beruku i bas tengah-tengah kita kalak Karo, aku ras kam ninta, lang banci bage. Harus bersikap netral. Bage pe pelayan Tuhan, ndungi permasalahenna alu tidak melibatkan jemaat lain. Ertina ndungi permasalahen alu etika sebagai serayat. Tidak ada intervensi atau campur tangan orang lain, bage pe ngasup menjaga privasi percakapan si ilakoken. Janah alu bage, permasalahan pribadi atau kelompok labo mengganggu perdalanen pelayan gereja, khususna i bas sektor. Sektor PJJ. Sektor PJJ e me sada terpuk perpulungen alu palas keluarga si arus ijaga alu keleng ate Kristus. Biakna me kita khususna si erdahin Tuhan jadi min gembala man ngawan perpulungenta, labo jadi serigala si empesirang kerina ngawani perpulungenta. Amin, ras kita ertoto. Kata enda jadi persinget man kami khususna si erdahinndu, Tuhan, guna tetap ersada arih i bas dahinken dahin Tuhan ngasup bekerja sama i bas dahinken kerina dahin pelayanan engkelengi ngawani perpulungenndu i tengah-tengah sektor. Melala kekurangen kami, tapi tek kami Tuhan Dibata si mpengasup kami, segelahna kami ngasup jadi gembala i tengah-tengah sektor kami masing-masing. I bas si enda persikapen kami ilakoken kami guna kiniulin Tuhan kap, janah Tuhan si erkuasa dingen menyempurnaken kerina persikapen si ilakoken kami i tengah-tengah sektor kami masing-masing. Bujur Tuhan, i bas bahan sermon enda, reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Kekelengen ni Tuhan, orang tuaku serayan Tuhan i japa pe kam ringan, sikataken bujur man Tuhan Dibata enggo banci terdungi sermon online-ta i bas minggu enda, PJJ tanggal 31 Agustus seh 6 September 2025. Melala bujur kekelengen ni Tuhan i bas kam enggo muat bagin pe i bas kolom komentar, janah erpengarapen kami kita kerina banci menikapken si terbaik i bas dahinken dahin Tuhan, khususna meritaken Berita Si Meriah ku tengah-tengah sektorta. Sebab aku ras kam, kita kerina teman sada dahin kap, janah kita kerina tidak ada yang bertikai, sehingga tidak ada pemekaran PJJ ataupun pindah gereja ngawan perpulungenta. Bujur kekelengen ni Tuhan, Dibata si ersimulih nandangi kam kerina orang tua kami.